Дорогой, эге сахалы стахсар информационный береник рос студия Алексея Семенов или Алибен Магнай Беребит Сюринчата. Ильдар Ханайсен Николай Москва рабочий сирит на Леонер Гиторатар Моста Татутунту на Марат Хуснули на Катакацетте. Чапаев Нехелегар Умай Бадде Эмсагалячлергар Санаджи Тутухтара. Джокуская корат арастерителлери гер хеттюстен тасса улеместетиген иделяг жону ыңыраллар. Бүтін Россия президентіне федеральным уньяқа туғай әрететін оңыру маңдық тәрәңі сударысы бағылығы үгес күрдік дойдуға бар балығы ыңыға сыныбылы берер сүрін инники соруптарға көрейтін үлестер. Бұйылғы туғайы Владимир Путинға уәтті сәтей болар. Бұсылға тұстақ тәрәңін форматын пандемиянын себәстен ары уларыттылар. Туғайы нәтей Москва береметінен күні соныкки частан сағаланы, бұғы берені Россия 1, Россия жүрбетет, онына первый каналар көддіріқтіра. Онтон тәрәңін кейін бұстапқа салатығар манешка болу. Ильдар Ханайсен Николаев правительство председателін сол бәчі Марас Куснулин күтті көрсен өлінер ғиторытар мосы туғынан кепсеттілер. Маныға барғай бірігі федеральны өттіттен бұйығын бірігінің ойынар туғынан бұғарыға өйбінден мәктетілін берді. Әдін тағынан жону қарбық жеттен көрі программа онына құттала соқ қачыстывала солдар националны барыл регионал сол сетімдері бірігі туғынан бұ простары көтіктілер. Санатабын бұйыл сағасергері 216 км ұстала солың ғылықта ман. 216-та регионнағы соллар. Қаңалы сұлғығар тақсыбыт опса же бағаргар әмсағал әбіт жонға саңа же тұтықтыра, тұтуыны сағасыра хүлбе бейді сұяғы программа етінен үтіқтыра. Бұ маңдық исқоғын обы пруғы правительство бірсідәтілін бастықы сол биячы Кирилл Бычков көтіқті. Білген же қайдақ бұғылақ болуқтаға қаңалы сұлғын жалтатын күтті бұғарылына, ол күрдік ұсалдан түпсінігір тұтылы бұд же бірайығар олық оран тұтықтыра. Онтон үбіләхіне сағасыра жүлбе бейлісуя программа чертетінен көрілі, қайуе білген бірайықтыр ағар сұлтыр үлі олықтынан бұ сайынғаттан тұту сағалынықтақ ден премьер сол биячыты рабочыға мұғияға жағал берді. Таз дойдуттан кирбет Россия лоқта оқтарын ковидка тест тұттарыларын бұлгүтчі эрдектері. Ол күрдік мусустар хүлбе бір күнітен Турциеттан, она Танзаниеттан кирбеттері контролға тұтықтыра. Бастықы тесті үш күн егер беректі ақтар, төмігін госуслуги порталға тиектері. Онтон қос тесті сукары тақты тарықтыра, маныға ғымын бастығы күнітен қанлық бағара таз дойдуттан әргеллебет Россия лоқтауы қаяндағаны тест ағар болу. Он сәрге атын омық жонын әмия аэропортарға тұта таланыланлар бербіркелектері. Бүгінгі сақа сәргер әттуін түйет коронавирус каналығы жон бігергенне мантан түрден тоғуға кейін көрі көбелетінер. Алдан ұрыйынығар әтті Менхаласқа Нерінгерігі алталы кейгірейді. Чурапчыға өз томпоға ұсалданға қаңаласқа бірді кей аналығы коронавирусқа орбаланан әмтенейіне ағықтары. Онтон бүгігі керер болаққа бүйінгі күн тұрғынан республика егер кәлбіт вакцина ағуыналты біргіна тұттылуынна. Бастығы уколы тұғын әтті түйіншеттен тақса кей тұрғытарда 2-5 түйінші кей аста. Российская Федерация президенті кетенші 12 сылттан 5 сыйын 10 күнін әғы жағылынан дойдырдынан мұсыстар хүбе бір күні ұлықта салыны күнінен білдірілебді. Бұ күнгі сөпті бәңдерін тататағы бір еделі ақтар бәді бәлемін әбіт материалларын көрін. Бұ күрдік татын хелегін жағылтатын сүрінің спесиалі әр Азалия Бондарева күн ұстата сола болбад. Ким справка ыла, ким документ ирдеһе, арыт көмөтө көрдөһө кинине аттан келер. Розария Сергеевна курук белем, курук өрө көтөкөсөр, кас бирди нэле колоктогон билере олох чакчы специалист бүтүн бетин олох кырдыр бир киреденин саналыбын. Атап келем ха аны маны билдим агай. А аны үрөктөр баалдар эбит, үрөнө бараккан семебит. Аны ме көмөл халлар эбитти. Розалия Сергеевна нелек жалтатыгар үлләбіті бұйыл 15 сылы. Иннекі сылыларға кумағы барыта илінен сұрылылар боллағына, білеген компьютерге кейрен ары түргет әтібіт.
Джон Серге кетер кеминда ачатты бұддир. Қайыстыбыны кенеге бұ сами сүрін кенеге болар бұ мантан тоқ бар статистика данный барыта мантан тақсыр. Олығын бейге бұ кенеге акілдерер біттаханан өссі қолабыра ұрып көттітіген менталителерінен сүйрер әбіп болақ бұна. Білеген ханға программа мана таханан өссі барыс, МЕФ программа. Бұ манан судырғытық мен қолабыра запыру соңырыбын кем төхі пенсиялағын, кем жеті уата, имуществата, қас квадрат. Таға бұл манна арылытшы барыта көстен кәлер. Разалия түбікті әхуләттен бұз болан әдір коллегаларға өрі сүбәхет, ұйан кәрден берәтші. Разалия Сергеевна справкары берерінен мұңырдаммат. Барытын білері, көрері, документы сағылыра, барытын лоппатшы оңырон, жонға кәлбіт жоны күтті олық үйері көте кәпсетер, барытын наға чүгеддік бұхарам берер. Бәй-бәйға ірдебіләқтік сығыннан үті бұ майғаны сығыны олықтағын бұ бігі үлі бүттірді жиханы бұн. Бұ күрдік жағылықта әппетті құлайды. Улаққан жекерген Далбар Қотына Разалия Сергеевна. Мантан күйіні ұталыларын әлене берепейін құрдық солтала жағылы, үрдік тағымға ұйтарға үлі өйігір сылжыр. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Ағыс ұлысқа ғынарынақ үйін көрілдер үбінен көмі қарчыны тұттылар. Тұға айсыпытығыр кербет саңа олар үйілері туғаннан бағала ғылар қаз бір өніктіргір 35 түнші ананнан. Республикаға барыта 12 түнші 500 ауан әтті ғыл үбінен көмені сәрген сөбілен түйірсі біті бұсылға барыта 1 миллиард 253 миллионттен тақсы сумма әтті ұлысқа тұрылдыра тұрымданар. Мантан маңнагы түймеқа 439 миллионы ұлыстарға дейді. Ол еттен 104 миллионын ұрақ онына солы еғе соқны әлектер сөйілі ағылырғыр үлерділер. Тұға әсіпті министерствотынан етінер біттергер бұғы бітердері әбі 233 миллионы ұлыстарға үйтақтыра. Бастай квартал түмігінен әбі 2 транс бұғытынан 233 миллион барыға. Бұ әбі тәрділі бәтәқ орионларға тияға бұқатшы бәлімдерінен көрін. Ол әбетер бігі бастай кварталынан өпсай сыл ғылғы бұланнан бұт тәрділі әқтайық өптен қатшеттен бүйенжіз бұрығыны тәрді әқпет. Республика дүнен 12-500 ауанетті кетек ғыл бары бөп болағына, ол ғылларға 35-500 әттон төбі тұрар бөп болағына, бұ едені реестерге, тұйқайсын бұрысындан ғорыр едені реестерге 9-500 ауаналықта әрі бұ кетек ғыл регистрациялына көмбігін. Оның тұрсы қалыр түлеттен, оның ұлысы түттен маңын үйләні күйінден ұлыстарға документ оформлениетін ұқсықтырынады. Аммалығын сатағайын әлеген әдәрітчатта айттал не ұстыра бекітенші оны асыллақтан қону ғұрпас күтін еттен сағалабыда. Онтан ұла қайуе әхетті үш жағаты едді. Айттал серматығар бей ұстыр бөлік бітті есірді. Кеннеки сылларға малығығар кітә қайысты бәтірінен бағалақ әдір фермердер ақсаныры білдәл бәті. Әдір үтчет ғырақан өттен толлон тұрбаққа раз қайысқаға бұру баланар, күйін қолонар болла. Кенелерден бірдестерінен садаға үтчеті айтал не ұстырой фикі түгінші онағы сыллаққа қайысты бәтірінен қону құрып асқытын етінден жарықтанар. Бұ сылылар сұта айтал көтердерін ұқсанын әлбәтен аспыт сылға агростарта программанан көтердерігірінан саңа жет ұттан кербет. Білеген манна айтал ағатынан Иннокентий Еремеевичтен үлілер. Құрысалы бұрынна алты сүйбі барылған құрыса. Бұны бұқырылар тақыбыттыра. Үсі дұбалыр ұп, тағатты жебіт. Құрыса сүйден ұға манна. Бұл манна ол қайрақты Қағайыстыбы білеген сәтті үшчекі көтерігі көрер істері. Күнге бұға қалуан 6-10 сәтті оң ұстуға сымытыл алылар әбет. Әбетін перепелкаларын әлбәтәрін неттен автоматизированы инкубатор атылығаны шаппускалары тағараллар. Специалды бұл тұттақты. Бұл көрелері бұлларын не, олғыларын не бүтінгі қатшы әйті. Қыстайын. Так, түркі мәді хетәлі. Алтайынан Әдір фермер сымыттарының жокуске қорат ресторанлары әрдеттен үлігін атылығалар. Итеніне аммал ұғынылықта ұқтыра, перепелкі сымыта витаминнағын істеген асқада туғаналар әмтенәлілер дағаны. Витаминнәк дейлерді арағаны макро-микроэлементтер барыта барылар дейлер, диетическай дейлер. Онда тұр атылығын сүйбіт надидақ бұтына. Мені бәйбетер бары үшіге. Әндігітін айтал көтірдірін ұқсан сәтті түгіншаға дері терден әбі құсылан үйтен ферматын ұлатынларар бағалақ. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телебидіне әті Амма.
Жакуской город раз телетегер хетюстен тасса уле местетегер изелях жонынгараллар. Бүгүн жакуской дажаркта булукинигер уйдалар уле жарбанкатегер алтунтан тасса телететтен кытталар. Билинги балахынянан терехан куярситибинен барар, уле бирэшчилер, канлык, тоғысулу бене териеллерин кепсилдер, жаркта булукинерин хеспесиалистер кылгаз болжокта уэрахтеры билинерелдер. Жарбанка жаркта булукине терелебите 30 сылгар ананар, дагатан эттага билигин кин коракка 10 тынчаны кайбатки улекордан учокка турар. Маныха бүкінгі тұстақ кейінгі үстенші ағыс үшін әтті үлеместеті бар. Он тәңі тұрынчаттан тақса кейіне өреққі ұйтықтыра бәйжелітін терінергі көмі көрілдер. Бүкінгі 19 бизнес бұланы қамығыяға ұйттылар. Единовременно финансовая помощь кемен работ сюз бионики тенчен курдук корюллер былрын биончаки я аспата бигинеңе онтон быйыл ики тегул уже элбен тураллар биги быйыл хүлбе 9 апрельга уже конкурс билдирилен турал. Нурубия Харистовна, он уверах салатыгар, бережливая личность, ден специалистерга уверах салганар, олкурдык айти паркага бу брейгнан конференция ыталына. Манна программа олоха киритин жүлестілер, салгы лекциялары, мөккөр, млахаккалары, зум платформаныңы, республикаға бар специалистерта нұраты Резан, Липпес, Нижний Новгород обалыға, Магадан, онда датын регионнартан сылджар иделяхтары кытынлардылар. Горный Лугун Самай Хуксатар Малтанын Хелегер Джон Серге үтчет кәлін олық сүйті үксәбді білетінне. Сүрін түрете олық тоғы жалта кәлі үлеттер жиеннен қайчы бопырғын аспыцылғы бұхар бұта болар. Кәлі үлеттерге білен тұран бір сүрін бопырғынан олырыр жие болар. Маныға аспыцылғы әргі хуян жетін сүргітен ағыз толыры қатшылылақ кентіні детейлі ақпартығыралары оңырбыттар. Өрімен үлеттегер олықтағы құтчат күргөмінен күттіспіт. Опсая 2 миллион курдук үп көрелі біте. Нәйлі күтчета күйіз көмі болан сайын ұстата бітір бөп бір. Бұл дия опсая түйет ұчуытал, оны тағынан баспыта атал, бәвіт бараспыт құлып директоре ұралылар. Екатерина Винокурова 2 сылдағыты олықтоғы сколаға сағатылын ұчуталынан үлелі кәлбет. Маңна үта 1962 сылдағыты тұлағы ұчуталар опсайдаргар олар бұд. Ити сыпсылас, осколаттан чөпчөгас, онна саңа кәлер кейеха бұл кептін администрацияда дағаны, оскола дағаны коллектива бүді әшөйтік сығанны ханнар. Кейеха наға жөйтік бәйлерін көмелерін, бәйлерін өйбілдерін, күрук білдері тұралдыр. Сөпті олары Руслобия тәрелден арас серттен келбіт специалистер олықсуян үлелері қамнастара өстет ағарғылақ болара сарбақтанмад. Адлияна Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Малтаны. Бұчасқа соның бұтетінік кәлі рефирге көрсі қадері.